tulaga faaletonu o le internet, mamafa timuga, louloua le tau. Ioe, louloua le tau. Ia, e i ai le talitonuga, o lea ua ou tago koe e fai atu se faiga lea ina ia maua ai se tatou talanoaga. Ou te talitonu e le umi, e le umi le tatou talanoaga lea, ona o le tulaga louloua o le tau. Ia lea la ua e aso atu ai vaimalu i puega i si o tatou atunuu, ia aemaise o outou uma o lo o faapea ona mafuta mai lenei afiafi, ona o le tulaga louloua o le tau, ia, o lea sa taumafai e fai le tatou fesootaiga, ia, ma kakasi le tatou musika, ia, ae peitai, ua faaletonu le tau, lea la, vaai, o le tama lea, lea la tu ia le faaletonu o le tau. Ioe, manaia o lau tai fai paka, paka Samoa, ioe, ua i matua, alu i lalo matou fai. Timuga, lele ua alu tama atu nei ma le matou aiga ma avatu foi au fai e faaaoga i nisi foi o aiga e tau i ai matou, faaaoga, au fai palagi vaavaai, ia, paka Samoa. Lea la o le a ou tagolima atu foi lea se i, se i tatou tilotilo i ai po o le a se, aua e i ai le tagata, e i ai le tagata ua foi nei ua tausami i le faalipu o paka Samoa, ae le i tofo lava la i le sumalie o le tama lea pe a faapula lei, toeitiiti lava maua le pula lea ou te manao ai. Ioe, toeitiiti lava maua le pula lea ou te manao ai i le paka Samoa. Ia, ae o lau tago i le kofo. Lea la ou tago i le kofo le tatou fai. O le a le tulaga ua i ai? Ia ma tatou evaeva atu ai lava, ma tatou talatalanoa atu ai lava. Ioe, ioe, a fia tausami la i se fai, ia, tau lava la na e tou te mamao, ae mo outou i Samoa nei, tatou felogogai, se aua le ma e asamo, ioe, na ake ia lea ua tatou taumafai foi lele e aveese le tu ma le aga a si o tatou atunuu na sau ai o tatou tuaa ua mavae. O tatou tuaa ua mavae, e asamo, ioe, a o le taimi nei, e asamo atu, ae o le aiga, ae o isi tagata lalau le tatou matikina. Paka Samoa. E vai. E le i oo mai le fai ia ka ita. Ae ua ka faalogo atu ua opo ka ita i le suamalie. Ioe. E le i, e le i fusi ka ita i le fai pe opo ka laugutu i le fai. Ae ua pai i vaega uma o lona tino, le manaia aulelei, matagofie. Faafetai i le Atua i lana foai. Ia, o le a le palo o le afiafi? Faalifu fai palagi. Baba. Ioe, faalifu fai palagi. O taku ua kali. Alu koe o le la upa na pini e manualii makou makou fai. Se vaavaai e. Ia, o lenei faalifu, ka fio lai. Ia, si mai le peita. Leaga e faaaliali soo mai ia o tagata ia lea e fai nei ma latou masani le tau faalili mai latou meaai. A o manatu lelei o Papalii Marilyn si ou tuafafine, ua tou vaai mai, ua mamoe faasupo. Ioe, supo ua mamoe, faalifu fai, ia ua lava lea mo le afiafi. Ia ae aveave malie e le koko. Ioe, na. Ia, si o tatou atunuu lenei afiafi, malo lava le soifua. Ioe, o le pese lea na ou taumafai e tātā i le afiafi lenei, o le pese e momoli ai ou alofaaga, o faamafanafanaga, o faamaisega i si ou uso foi ia Mase, Josh Mase, ma si ona faletua, aemaise aiga o tau aiga a le tama ia Puniloa Auatama Tapaleao. Puniloa Auatama Tapaleao. O le tama lea, sa ia tusia le pese lea Siona Paopao. Lea sa faapea ona lagiina e le aufaipese le Oski Band. Ioe, o se pese manaia ia o le faamatalaina o le pese lea. Ioe, i mea moni lava na tutupu i le olaga o sia foi tamalii ae le i malaga atu i atunuu mamao, o si ona paopao lava sa, e malamalama i ai si ou tama ia Iona Keti. Ioe. Ia, i si tama foi ia Puniloa, ua tama tapaleao, ua valaau i ai le Atua, i le valaau paia. Ioe. Ia, a o le aso, lea sa faapea ona faia ai lona family service mo le fuafuaga e a foi nei mo le lagomau ai lona tino i le aso a taeao, ia, ia ma faamavae atu ai ona aiga ma uo ma paaga uma. Ioe, ia, lea ua toatele le atunuu mafuta mai e le gata o luga o le tatou Facebook, ia o luga foi o le tatou YouTube. Ia taumafai lava ina ia tatou fesootai i vaega uma nei, ia ona maua ai laia lea o, le, o, o se tulaga i tatou fesootaiga e pei ona masani ai. Ia, manuia lau malaga Puniloa, Auatama, Tapaleao, faafetai tele i lou sao taua foi a o tatou a o e soifua. Ia e tiga lava na mai lea tama. E taumafai lava e fesootai mai e Mase, ia po o si ona atalii faaletulafono ia Mase, ia ona talanoa mai laia lea ma fautua ma faamanuia mai. Ia manuia tele lau malaga tama, faafetai lou sao taua i le tatou mafutaga foi a o e soifua. Ia, ua mafai ona poupou ai le olaga taumafai, le olaga tauatiae, ia, o si ou atalii foi, ia, po o Kota ma le faleoo, ia, e pei ona iloa ai. Ia, ae o le afiafi lenei, momoli le agaga faafetai i le tatou kamupani o le Motoga, ua aumai foi le avanoa tatou te talatalanoa ai. Aua ne i galo faapitoa le tatou motoga o lo o faagasolo i vaega i le itu i meafale aua le faamati. Ae le gata i lea, o lea foi e mo lou maota fou o lo o fausia, o lea e sui e le motoga tulaga o a tatou ie faamalama, ie faamalama agagata, lea o lo o sui e le motoga. Ioe, ae le gata i lea, o le tele ma le anoanoai o isi auaunaga a le tatou kamupani a le motoga e pei ona i ai i Samoa nei, auaunaga i masini, o loli, ia, aua sou maota fou po o se galuega tele a le Fono Faavae i nuu ma alaalafaga, ia, po o se galuega foi a se aiga, ekalesia, lea o lo o i ai auaunaga i masini ma loli ua mafai ona tapena e le moatoga, ia, aua le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, le isi tulaga o auaunaga i fualaau faalenatura, ia, aua lou soifua maloloina lelei. E leai lava se aoga tatou te tapisa ai, ma alu le mau tupe i faalavelave o mau mea eseese e a foi nei e tutupu le soifuaga, ae galo ai lou soifua maloloina. Faaalu sina au seleni, ia pe $50 pe $100 e faatau sau fagu asea, faatau sau fagu fualaau o le meta, lo o maua i le motoga, o le nano ma le tele o auaunaga eseese i kulimi, o fasimoli. La i ai fasimoli e faamanifi ai le tulaga o le mageso. A liliu le faapalagi o le lafa. La la e maua tulaga e le gata o fasimoli mo le mageso po o le lafa, ae e aoga foi mo le soifua maloloina lelei o e le gata o lou tino i totonu ma lou tino i fafo. Ia lea foi la la fesili mai isi, o le a lena mea o le tino i totonu ma le tino i fafo? Toe ave ni tou mataupu. Ia, ae faafetai tele i le afioga ia le faaaloaloga ia Lupe Matasila Vaa, ia, aemaise ia si ona faletua. Ia, pei lava o lea e le o i Samoa nei le faletua, o la e malaga i atunuu mamao ona o nisi foi o fuafuaga a le kamupani, ia po o le galuega foi, ia e pei ona i ai. Ia, ae momoli lava le agaga faafetai i le tatou aiga o le Moatoga, ia, mo lenei faamoemoe, ia, ua aumai foi e lagolago i talanoaga foi mai lalo o le faleoo i Samoa nei. Ia, ae tatou talatalanoa, tatou talatalanoa le tulaga o le tau, lea mafuta mai si ou sister in law, o le a ea le saoga o le mea, ia Emily, malo le soifua manuia. Ia, o lea foi mafuta mai ia si ou uso matua toeaina ia Taito, ma si ona faletua ia Iulieta. Ia, o Analisa Simi Magele, ia, o si ou tamā matua ia Iona Keti ma le tina ia Foua. Se avanoa lelei lenei e momoli atu ai foi le agaga faafetai i si ou tama ia Iona Keti, aemaise le tinā ia Foua ma le aiga ma si o matou aiga i Ausetalia e tusa ai foi ma tulaga i meaalofa, ae le gata i lea o mea mo le faaleleia atili o le aiga. Ioe, faafetai tele lava le Atua o faamanuiaga e faatumu mea ua faagaogaoina ona o le alofa ma le lima foai ma le loto malie atoa, aemaise le mamalu o si o tatou atunuu i tulaga eseese. Faafetai o outou lava na tapena e le Atua, o outou o ni Samaria agalelei na tapena e le Atua. Ia, tatou te mafuta ma o tatou feofoofoai i alofa, ia, ae le gata i lea o mea uma ona outou saunia, pe itiiti pe tele, e faitauina e le Atua. Pe na o se faamanuiaga foi e pau mai lou fofoga e te faamanuia ai si o matou aiga, ia, e sili lea ona taua ma momoli atu ai le agaga faafetai. Simiti mai, ia lea foi mafuta mai ia le si o aunty lea, ia, po o le aunty o si au pato ia Sofai, ia, ma le toeaina ia Manuele, o Sofai ma le toeaina. Lona uiga a tau le toeaina, lona uiga ua loo matua foi. Ioe, ia, vaai ai, o lea i luga uma i matou, ia, si o matou aiga foi mafuta mai Ausetalia. Ioe, ia, o isi la lea mafuta mai, ma tapena mea o le pisinisi aua foi ia faatauga mo le aso a taeao. Malo le soifua manuia. Kia ora Sina Leo, o Sapati Mose, malo le soifua manuia, o David, ia, o Kolita, Ioane, ia, oi vai atu i Loma, i Loma vaai le timu, ioe, ma oi e gase gase. O le sau lea Tuiloma, ua atamai lava. Ioe, a foi nei e i ai se tulaga foi lea, ia, e, o lea ua ua iloa e Tuiloma le mea e fai, e aoga foi nai mea tutupu i le sauga muamua, ia, e aoao ai ia, ia le toe foi mai. O Sina Cruz, po o Siana, Siana Cruz, malo, malo le soifua manuia, Selina Amen, ia, o, o Senepal Matavao, o Kayla Whiting, se ka fio lai se po o sao era faaleogo o kou suafa, ia, o Tonga Sene, o Fale Lotan, o Tafito, la e mafuta mai Takoma, ia, Aso Tolu Avei, ia, Aupepe Frost, ia, o Lafaele Soalo, ia, malo faafetai lava i lenei afiafi ua tatou mafuta. O Mikaele, la e mafuta mai luga o le YouTube, ioe, ia, ma le toatele, ma le toatele o si o tatou atunuu, ia o le a fai lava ma laulau atu outou suafa, o Sui Futiga, ia, la e mafuta mai Hawaii, ia, ha Alofa Moonhouse, Alofa, ioe, la e mafuta mai le YouTube, ia, o Tuna Avau, ia, o Tausili, o le susuga ia Alaifata, ia, o KST Tom, io, ke le iloa le lifa, o se paaga tuai la tatou polokalame. Ia, o Kathleen Dunlop, io, KST Tom, o ke le iloa faaleo le suafa o si ou uso lea. O Emily PJK, io, Vito Tuitufunga, ia, o Savaia, Tony Malaetoa, Soifua Manuia, CKA, CKA le i luga o le YouTube, ka ke le iloa faaleo, ioe, Elenise Muasau, Talofa, Messi, Fa, malo soifua manuia, Tala Semu, ia, faafetai, Lima le mamea Nemia, ia, faafetai lava le mafuta mai, ioe, i lenei vaega o le afiafi. Pei lava ona ou talanoa atu i le kaifai, ua vaai, oka se kaifai paka. A o le sua, ese lou fiafia mo le paka Samoa ae pula lelei. A, le pula la lea ua tuu i ai ma le veavea, auoi! Ioe, aua e eseese ituaiga pula. A, e ese lava le pula lea, a, pula vinaka, a, le pula lea a Fiti, a, ese le pula lea ua pula foi gale ua leai se kala e fai. Ioe, ia, leaga e i ai foi le mamalu o si o tatou atunuu, a, e, o latou faaiu ia o pula, a, ia, e, ese ai la le pula lea ou te manao ai i le fai lea, o lea ua pula, ae le i tuua i ai le veavea. Ioe, koe a o le veavea Wili Aleki, ioe, koe a o le veavea. Ioe, ia Ale Ulale, Solo Talo, Moana Tiseni, ioe, o West Ferry. Ah, ia. Ioe, le mamalu o le atunuu faatasi mai. Ia, o le tulaga lena. Tatou talatalanoa, ia, i ni vaega foi ua mafai foi ona tuufaatasia tatou te faasoa ai. Aua ne i ai se manatu o se isi tagata foi lea, foi lea ua i ai le e i tusitusiga ua mafai ona faaalu i luga o le ea. Ua faapea mai, i se tulaga foi lea e taofia ai fua lau ia talanoa ma tulaga i mea faapena. Aua ne i ai se tulaga faapena la ke e fua ua taofia fua le tulaga o le faasoa tatou, ua tatou masani ai tatou ia. A i ai se aoga viia le Atua, ae a afai foi e te le fiafia a o lea e te mafuta mai, te iloa lau tuualalo. Te iloa lau tuualalo ia te oe le uso, tuafafine, tama, tina o mafuta mai, ae te le fiafia ia matou talanoaga. Ia, e lau tuualalo lava ma le agaga loto maualalo, e sili ona e faasee ese ma le matou live, ia e te alu e vaai sau oe polokalame e te fia matamata i ai, ia pe te alu e faitau sau tusi, ia pe fesoasoani e fai meaaoga a lau fanau, ia po o le a lava le tulaga e te finagalo i ai. Ia ae tuu mai le matou polokalame matou te talatalanoa e pei ona masani ai. Ioe, e pei ona masani ai. A faapea e te le fiafia e te vaai soo ia te au, pe te le fiafia e te vaai mai ou talanoa atu, ia, alu e faitau sau tusi. Ioe, ia pe te alu oe ki lau TV e te maimoa ai i mea foi o lo o e fiafia ai oe ia. Ia, ae tuu mai le matou talanoaga, matou te mafuta ma nai uo ma paaga e pei ona masani ai, Tupou Lile, ia, o le e uta logo ai, ia, o le susuga, o ia, po o si o tofine ia Pula Smith, ia Risa Poto, ia o si o tinā ia Ula Heather Liwaki, le mafuta mai Sarona Muna Sita, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu. Ia, o Visesio Agaimalo, o Manu Seui, ia, o Chris Charles, lo mafuta mai. Ia, o le o Juliana Roberti, faafetai faatasi mai. Ia, e i ai le talitonuga, la tatou talatalanoa, tulaga o le tau i Samoa nei. Ia, ou te talitonu ua outou maua uma mai se faamatalaga, e le gata o matou o lo o i Samoa nei, ae o outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Lea foi ua amata ona outou vilivili mai nei outou aiga i Samoa nei, po o le a le tulaga o le tau, tulaga louloua o le tau, ia o lea lava tatou te i ai i le amataga o le tausaga. Pei lava ona ota aoga taita ia faapea mai le faiaoga, o le faaiuga o le tausaga agai i le amataga o le tausaga, o vaitaimi louloua ia, po o taimi e timuga ai. Ia lea e ta te vaai ai ai, o lea e sao lava le mea na ota aoga mai ai. Ia, faafetai i le Matagaluega o Aoga, sa vave ona logo mai le mamalu o matua, po o le mamalu o le atunuu e tusa ai ma le tapunia le tumau o aoga ona o tulaga louloua o le tau. Momoli le faafetai i le vave ona logo, ae le i... Ia, ou te talitonu lava e i ai nai fanau e le toatele sa faapea ona fesetai ona o le latou te le i maua le tulaga i faasalalauga i le tapuni ai o aoga. Ioe, ia, o le isi tulaga lelei lava, ia, o le vave na ave o tatou faasalalauga i luga o leitio. Ia, aua o le isi aiga na feala i le taeao ki loa ma le leitio, ia, aemaise luga o alaata, ia, e pei ona i ai, faapea ona ave i ai faasalalauga. Ae faafetai o lea na vave lava na maua i le taeao, na maua lava e le matou aiga i le taeao faatoa tapena ia le ma fanau foi faatoa po o se mea o le afa o le 5. Ia o le taimi lena o lea e tapena ai fanau aoga. Ia, lea foi la na tapunia le tumau ai ma tulaga i uafu, e le gata o le uafu faava-o-Malo i Matautu, ia, a o tulaga i femalagaaiga i le va o motu e lua i le motu tele i Salafai ia ma Tumua nei. O se tulaga lelei mo le saogalemu. Ioe, o se tulaga lelei mo le saogalemu. Ae le gata i lea, o se tulaga lelei mo aoga se i nonofo ai ia nai fanau ona o le tele o le mau faamai o pepesi i si o tatou atunuu. Ia, o se avanoa lelei se i nonofo ai nai fanau i fale, ma filemu. Aua o le isi tamaitiiti, e le ano lava i ai le matua. Na ona alu atu lava i luga o le auala faavaivai loa. Na ona alu atu lava i luga o le auala o le vaivai a ua tau atu ai taaloalo loa i ai. Ae manatua lelei, o vaivai nei, ia ua tafe uma mai ai lenei ma lena. Ioe, o mea lelei, o mea le lelei, ua sau uma i luga i le alavai. A o le tulaga lena le faafofoga a si o tatou atunuu, faafetai lea. E le i toe maua mai se faasalalauga mo aoga. Ia, le iloa pe te i ua faaauau mo le aso a taeao, ia tulaga i aoga foi a nai alo ma fanau, ia o le tulaga louloua lena o le tau. E le i mafai ona pipii i le uafu i Matautu le meli lau pasese sa fuafua e afea si o tatou atunuu i le taeao analeila. Ioe, ona o tulaga louloua o le tau. O se faamatalaga sa faapea ona maua mai, sa faatoa talia e le a a ia sa sau le vaa kūkū laitiiti ai i gātai o tatou, a ia lea la na le a a logo a ia le tulaga aua o le faasalalauga le tatou ofisa o e pulea uafu, a lea na faapea mai tapia lea na amata ai tapuni mai i tulaga louloua o le tau amata mai ananafi ia lea. Ia, ae peitai, ia, ai lava na fia afe le vaa i nei o le matagofie o si o tatou atunuu. Ia, ae sa fautuaina e i latou galulue ma tomai faapitoa i luga o le uafu o si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, ma o lea la sa na talia loa e le kapeteni o le meli lau pasese lea, ia, o le Pasefika e pei ona asiasi mai ai. Ia, ua misi nisi o tulaga i tamaoaiga a le aufaipisinisi, a ua misi ia tatou pisinisi ia tai pei o ave taxi. O le isi ave taxi na tapena mai lava analeila, anapo ma analeila le ganu latou. How many many moon, how many moon the boat come from English, kusa o i o o i fea le igoa o le mea, i Peretania. A lea ua fai mai, how many moon the boat come, the canoe come from English. E ganu mo mea o ave taxi. Pau lava le mea i le palagi po o tagata maimoa mai atunuu mamao, turisi. Pau lava le mea ia tau momoli atu le feau. Pau lava le mea ia tau momoli atu le feau. Ioe, tulaga i le faatimutimu lea i ai. Tele mea ua le taunuu. Ioe, tele mea ua le taunuu. Aua e i ai le isi faiaoga sa moe, a la e fai le vasega. Uma ona tusa le meaaoga i luga o le laupapa, sau loa toalima, toalima foi lele mafai lana maka, lana maka pogisa. Tusa la, la e faapea lava le tamaitiiti, ia le vasega, o la e ala. A o la ua moe aua o lea ua tui lana maka pogisa lau. Na ala na iloa e le tamaitiiti, o le tamaitiiti lea, e ulu la. Na ala na iloa e le tamaitiiti. O le fai mai o le tala le, o le faalogo, fai mai le faiaoga. Ioe, e i ai le ituaiga tagulu na pe ua mai foi gale. Lea la e fai mai le tamaitiiti, ua moe le faiaoga. E faalogo mai le tamaitiiti ma le vasega mai. Ioe, a o lea fai le maka pogisa, sau loa le tamaitiiti i ai. Faiaoga, ua e moe. O lea ua uma lau meaaoga. Ioe, a lea ua e moe. Fai mai loa ma le tala a le faiaoga. Leai, ou te le o moe. Fai mai le tamaitiiti, a lea e te faalogo mai lea e te tagulu. Fai mai, leai, o lea ma te talanoa ma le Atua. Ioe, tala le faiaoga i ni foi mea i aso timu. Ua malu, ua manaia lana moe luga o le kesi. Oo loa le aso e sosoo ai. Uso le tamaitiiti, ta le piliota lona lua. Ae moe loa ma le tamaitiiti i luga o le kesi. Tusa ua leva, ua umi foi na ala le tamaitiiti i le po ua latou fia moe. Fai loa ma le faiaoga i ai. Sole, o le a le mea ua e fia moe ai? Ai foi na alu anapo e makamaka TV. Ai foi na alu anapo o makamaka lau iPad, makamaka le telefoni. Lea ua oke le faiaoga. Fai mai loa ma le te i loa ma le tamaitiiti. Fai mai, faiaoga, ou te le i moe. Na ma talanoa ma le Atua. Ioe, o le sasi lea o le faiaoga, na toe fesili. Fai mai le tala o le tamaitiiti, na ma talanoa ma le Atua, ou te le i moe. Ioe, fai mai loa ma le faiaoga, o le a la le lua tala ma le Atua na fai? Ae fai mai le tala a le tamaitiiti, faiaoga, fai atu lou pepelo. Fai mai le Atua e te lua le i talanoa ananafi. E kako faauka i ai mo le faiaoga ae maua le tamaitiiti aoga. Ua maua le tamaitiiti, fai mai le manatua le fai mai le faiaoga ananafi. E le o moe, la e talanoa ma le Atua. A o lea ua moe le tamaitiiti, ae fai mai le tamaitiiti, faiaoga, fai mai le Atua e te lua le i talanoa ananafi. Ioe, lenei, lenei aku, o mea e tutupu i vaitau timutimu faapenei. Aua e i ai le isi tamaloa, na ala loa analeila, te i a lea ua vili le faanoi. Te i a lea ua vili le faanoi. Ia, o le a le uiga o lau tala? Te i a lea ua tago vili. Boss, malie lou finagalo. Fai mai le tala a le boss, ua e le usu mai foi o oe le faamoemoe foi ka galuega. Fai mai e, ua oso foi aka uo. Le gugu, ae le gugu, tusa e le gugu, a lea ua tau tau le gugu foi lele. Ia faapea le boss, au i talofa e, ia fai sau malologa. Saili malosi mo le isi aso. Sole, Ae sau loa ma le faasalalauga a le Ofisa o Aoga e leai ni aoga, ae vaai pei e gau le poka. Ioe, pei e gau le poka. Leaga foi lea e le mea lea na mafaufau i ai. Ioe, na pau la ia o tagata na matuai feita le faasalalauga a le Ofisa o Aoga, o ituaiga tamaloloa nei faapei. Ioe, lea ua uma ona vili le faanoi i le kamupani, ae sau loa ma le faasalalauga a le Ofisa. O le a leai ni aoga i le aso, ia, ma le aso a taeao. Ioe, mo le mamalu o le atunuu, taofi tamaiti i le fale. Ioe, taofi le fale. A o lenei ua uma ona vili le faanoi i le pule na vili. Se o le ke fai atu lau tala sao lava. Ua le iloa po o le a le ituaiga mafaufau faapea sole sa sili ona ou alu ke faigaluega. Ioe, na ou mafaufau atu nei o le a a ma le a ma le a ma le a, a o lea ua leai ma ni aoga a tamaiti. Ioe, aua ne i vaai. Vaai, o mea lelei uma lava mea uma. Lea foi e na sau le faasalalauga a le Ofisa o Aoga e puipui nai fanau mai le o atu faasusu, a, poia ni mai o lea faatoa amata aoga. Ioe, lea ko oe lau vaega, lea lau te iloa lelei lava mea e tutupu i aso Kimu faapenei. Ioe, ioe, le mamalu o si o tatou atunuu, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi. A o le a tatou talanoa, e le umi se tatou talanoaga i le afiafi lenei. A, e le umi se tatou talanoaga i le afiafi lenei. Ia, a, na o si ou toe faapai lava. A, e le, ou te le faataumatatao foi i tulaga e pei ona toe aumai ai. Ua ou te i foi i lou vaai atu, ua toe aumai foi le isi tusitusiga tele mai le kamupani vaalele a le Samoa Airways, ae ui mai lava i luga o le itulau o le Malo. A, ia, ou te le faataumatatao i so latou finagalo, ia, po o le latou foi aiatatau. A, ou te le pulea foi le latou aiatatau ma tulaga i mea faapena. Ae e lagona lava le faatauvaa ma le, ma le vaivai o lenei foi auauna, i le vaavaai atu i fai nei mau faaupuga, o nei mau, ae e atagia mai i le latou tusitusiga, o lea ua tuuaia fai mai ua ou faia ni tala taufaaleaga, faaleagaina ai le kamupani vaalele, o le pulega, o le aufaigaluega. Ia, ae e mulimuli lava i le latou tusi, mention ai loa ma le upu palagi lea o le uneducated. Ioe. Ia, po o le ituaiga mea foi lele ua ou tago au ia aumai le faa-Samoa foi lele, pei se mea foi lele ta te le i aoga. O le upu lea, ia, tusa la o le a le uiga o lea mea e fai? Ua omai e, afai ua omai e ave e fai sa latou moliaga ia te au i le tulaga i lau polokalame ma mea na ou talanoa i ai i lau polokalame, lea la ua omai e fai se mo se latou tapena se latou moliaga ia te au. Ae o le a la le uiga o le latou mea lea ua fai? Faamata la atu e le o faaleaga, lea ua latou faaleaga mai foi ma loka ita foi faatauvaa. Ia, aua e moni lava o le upu faapa, o le upu palagi, ae na ou tago lava nei suesue. Na tago lava le uneducated a nei suesue. Sole leai. E maini si upu, e manaia ia si upu e maini. O le uiga o lau tala, a faapea la o latou o ni tagata aoaoina lelei, ia, le a la le mea na le fai e faaaoga ai le atamai? Le a le mea na le faaaoga ai auala e atagia ai le maualuga, maualuga i luga, luga lava, i le mauga ma luga le i ao ma luga le lagi, o le tulaga i le atamai. Ae toe mention ai lava le upu. O le a la le tauga o le mea lea? Faamata e le o se tau faaleaga lea mea i lou tagata. I lou tagata. Ae o le fesili, afai la tou te silafia e uneducated, le a la le mea ua outou omai ai fua e faatau le uneducated? Le a le mea ua outou omai ai fua, le a le a lava le mea ua, afai e le i aoaoina lelei e le i alu i se aoga, le a lava le mea ua ala ai ona outou uma le tusi muamua? A o le mea, ia, e ta te nofonofo lava ma ta mafaufau. Ioe, afai foi o lea ua faapea mai le Samoa Airways e uneducated, ia le ulupoo, ia, ae ou te nofo lava ma mafaufau, ua faapea, ui, ia i ngā uneducated ia, a o la e i ai le faiaiga mai a le Atua ta te mafaufau ai. Lea la, na aumai le mea muamua e uiga i le pusa maliu ma le latou faamatalaga. Ua ou fai atu i lau polokalame o le po o le aso 17 aso gafua 17 o le masina lenei o Fepuari. Na ou fai atu, na aumai fualaau faasaina o le aisa i totonu o le pusa maliu. Lea la na ou talanoa atu loa, toe avatu i luga le vaega o lau polokalame lea. Ina ia, ou te le manao foi lea e faapea o le a fai se feteenaiga i ia mea. Ae ao foi ona ou tago au ia e avatu mea sa ou talanoa i ai. Lea la na ou tago toe avatu i luga o lau polokalame. Ou tago toe avatu tipi atu le vaega lea na ou talanoa ai. Leai ma se upu a mau na faapea mai. Na aumai ni aisa i totonu o le pusa oti. No. Ioe, le uneducated lea le ko talanoa ai. Ma le tala na fai atu. Faaono ma Salomia. Faaono ma Salomia. Ae peitai, na uma loa le polokalame ananafi ma Savea, Leiataua Savea tulou lava, i luga o le Radio Samoa, puga mai loa ma le mea lea. Ua faaopoopo mai. No, tatou o i le mea muamua lea na tou aumaia. Lea na ou avatua ai leai sau tala na faia i le mea lea. Lea loa ua tou tulioso, aumai loa ma isi mea. A o fea le tou, le mea muamua na tou aumaia? O le uiga lea o lau tala. Le a le mea na le aumai uma ai i le taimi e tasi? Na tou faalogo mai loa ananafi i le afiafi ma le aso ananafi na ou talanoa atu, e le i i ai sau tala na fai, na ou fai atu a mea na aumai, po o ke faamaonia atu na aumai ni aisa i totonu o le pusa maliu. Sui loa ma le tou alavaa. E uneducated, ae musuia e le Atua i mafaufauga. Ioe. A faapea foi la e uneducated, o le a lava, o le a lava le mea o le a tou, le tou kamupani tele, ioe, le kamupani vaalele a le atunuu, o ka o kae, ioe, o ai, e leai, e le i aoga faatusitala. O ke le i aoga faatusitala, e leai foi so'u tomai faatusitala. Ioe. Ae e mafai ona ou talatalanoa i mea o lo o tutupu i le atunuu, ma faaali ai lou manatu. Ioe. O le tele la o mea ou te talanoa ai, ou te talanoa i mea e mafai ona ave ai se fautuaga mo le lelei ma le tumau o le Samoa saogalemu. Ia lea ou te amo kou mention mai ananei. Ma lou fai atu a mea, e i ai ni, ni share a le afioga foi i le alii pule o le kamupani, po o le kamupani vaalele i le Talofa Airways. Ae o fea le mea na tatou talanoa ai ananafi, lea na ou tago avatu i luga, faapea au ia, ou te avatua i luga i le tulaga foi lea ou te tago, lea ou te tago au ia, e ooki atu le mea na, lea tou te fai mai i le tou press release o le aso ananafi, lea na ou tago la e ooki atu, ma lou manatu, ina ia logo ai lo tou kamupani vaalele po o le kamupani vaalele a le tatou atunuu, a mea ou te le i fai atu na aumai ni fualaau faasaina i le pusa maliu. Na pau lava le tala a mau na fai, faaono ma Salomia. A o le aotelega o auala eseese ua mafai ona faaofi mai ai tulaga i fualaau faasaina. Tatou te tapena la i ai, a i ai se aoga, tatou te tapenapena i ai. E mafai foi na aumai tulaga i fualaau faasaina i totonu o le taifai lea. Tele auala. Tele auala. Ioe, faamata e le o aoga se talanoaga ina ia tapena ai le tatou kamupani vaalele mo le lumanai, aua pau ia o nofoaga le faapea mai le Matagaluega o Malu o le Malo, o lo o faaono, o lo o faaulufale mai ai tulaga i fualaau faasaina. O mo mea o vaa ia e omai i le tatou uafu faava-o-Malo ma tulaga i vaalele. Ioe, ma tulaga i vaalele. Ona o tatou vaalele o lea e felelei faava-o-Malo. Tainane na o Amerika Samoa, o le va o Samoa ma Amerika Samoa, e le o se va foi lea na o Samoa, o le va o Malo. Ioe, Amerika Samoa o le territory o Amerika. Samoa nei o le atunuu tutoatasi, Samoa tutoatasi. Ae peitai, ua ou faamamafa faapea, isa, lea ua uma loa ona ou talanoa, ou tago, ou te le i talanoa faapea ou te aaitui, pe ou te talanoa ou te fai se faafinauga i le aso ananafi, si au tamai kilipi lava na ou tago fai atu ananafi. e faailoa ai e le i ai sa'u tala na ou faapea atu, a mea na aumai, pe na ou faamaonia, na aumai ni fualaau faasaina o le aisa i totonu o le pusa maliu, po o totonu o se pusa maliu. Leai. Faaono masalomia. Ioe. Ae peitai, lea ua oo ifo i le aso, le aso fou. A, ou te talitonu, ua ave lava lou mafaufau i le mea lea. Na saunoa loa Savea Leiataua, Savea i le vaega lea ananafi. A tuai loa latou, fai lau su. Oso loa ma le mea lea nei. Ua ese mataupu ua aumai. Ua ese mataupu ua aumai. Ioe. Ae le a la le mea na tou le aumaia ai le tele o tagata sa faaleaga? Ah, sa tou o e aumai, sa tou o ua agapue foi le ata o le, o le, o le, o le, o le alii pule o le tatou kamupani vaalele, tulou lava le afioga ia Fauoo Fatutelu, auā ou te talitonu, ou te talitonu ma lou loto malosi, ma lou loto atoatoa, e mamā Fatu, va Fauoo Fatutelu mai le mataupu lea. E mamā. Ioe. Oe lea e te i tua o le mataupu lea. Oe lea e te i tua o le mataupu lea. Ia alofa le Atua ia te oe, faaumi lou soifua. Ioe. Ae o le matou finauga foi na fai ma tagata ina ua aumai i luga, pue mai le, pei o le mea e masani ona fai e te au. Pue mai le ata, aumai i luga le ata i po o le tausaga na tea nei, le amataga, faasolo mai ogatotonu. Ina ua vevesi foi le kamupani i tuuaiga a le isi itu, ma tuuaia ai le le aumaia o le vaalele na o latou i supporters, le mea lea ou te talanoa atu ai o supporters, ma o latou fai mai o le a ma le a ma le a ma le a. Ioe, e faaamuia atu i le totogiina o aitalafu, ae omai le la itu i latou supporters aumai i luga le ata o le, o le, o le afioga ia Fauoo Fatu. Lafo i ai, o le a le galuega a, a matou nei o tagata lagolago o le faigamalo? O le a le matou galuega sa fai? Sa matou oso fai. Sa matou oso fai foi. Ioe, sa matou o e puipui. Puipui i. Ioe. Ae ina ua aliae, aua o lea foi ua mention mai le tusi lea, o le aso. Ah, fai mai e le sao ni ia, ia, ia tuuaiga. O le a, o le a le mea la, la tou fai mai ua ou tuuaia i ni fualaau faasaina? A o a mea ia e faasalalau i luga o le media? O a mea ia e aumai e le media? A ua ou fai atu, e le o se tusitala. Ou te le i alu atu ou te tusitala mai i ina. Leai. A, o mea ia e faasalalau i luga o le media, lea matou te talanoa ai. Ioe. Aumai i luga o le Radio Samoa, i Talafou, mea tau drugs. O le a le faasamoaina o drugs i, la, i, le, i, i le matou tilotilo matou nei tou fai mai o uneducated, fualaau faasaina, po o le a le ituaiga fualaau. Ioe. O le a le tauga o le aisa lea i ai? Fualaau faasaina. O le a le tauga o isi ituaiga fualaau ia, ia e gaosi a, e ese mai le aisa? O fualaau faasaina. I le faapalagi, drugs. A lea ua tou oo mai. Le a mea na le tatou le talanoa ai na o le mea na tatou talanoa ai ananafi? A, a o lea foi ua tou oo mai le mea lea ina ua ou fai atu ma avatu le faamaoniga o lau tala na fai i lau polokalame, e leai, leai sau tala na fai atu na aumai ni aisa i totonu o le pusa maliu. O le mea sa faaaoga, faaono masalomia. Ioe, masalomiaga. A o lea ua malama ifo le taeao fou, le aso fou. A lea ua sau luga isi mea. Ioe, o lau fesili la, le a le mea la alai tatou le talanoa i le mea ananafi? Le a le mea la te e ua tou o fua e laga mai isi mea ia, ae le se o tatou talanoa i le mea lea sa tou faapea mai ananafi ua ou faaleaga, ua tago mau faaleaga le kamupani vaalele, ua tago mau faaleaga, ua, ua, ua faaleaga ia customers. O, o, o fai atu i customers, aua ko koe o le Samoa Airways. Leai. Ioe, leai se isi pito sili na faaamuia i totogiina o aitalafu a Samoa Airways tutusa ma le tagata lea. Ae ana le leaga le loto o oe lea e te i tua o mea ia, o i ina tonu lava. Ioe. Silafia uma e Samoa ma, i nei Samoa ma Samoa i atunuu mamao, leai se tagata, tulou lava i nisi o, o au faasalalau, Ae lau talanoa au ia te au. Leai se tagata e pito sili ona viia le Samoa Airways i le totogiina o le aikalafu tele lea na sau a lele, lele ua matuai maui, ua paee, ua mimiti. Ona o le a? O le lelei o le kamupani vaalele. O ai na pese i na lelei? Lea. Na pese ai lea. A le a le mea lea i ai? A, ua leva ona outou sailiili masei, outou ia tagata leaga ia i tua, e ese mai tagata, a, tagata lelei o le kamupani vaalele. A o oe lea e te tutu i tua o le faasalalauga ia ma mea ia, lea ua fai atu ia te oe, faamanuia le Atua ia te oe. Ioe, ia maua lou malosi, ia tele nisi aso e te ola ai. Faamanuia le Atua i lou aiga, o ni au pisinisi o fai, faamanuia i ai le Atua. Ioe. Ia toe tofia oe e le Atua i lou valaauga na i ai. Faamanuiaga na. Ioe. Mai lou loto ma lou mafaufau. Oe lea e te i tua o mea nei. Ia fufulu mamā e le Atua lou loto. Ioe. Ia matuai fufulu mamā e le Atua le eleelea o lou loto ia te au. Ia faapupula e le Atua le malamalama sili mo oe, po o oe ma nisi lea tou te faia mai lenei mea. Ia. Ou te le o iloa po o le a lau lea mea o le fai mai ua ou faaleaga le kamupani vaalele. Ua poloka ai ni malaga a vaalele. Ua poloka ai se alu i Tutuila. Ioe, ua poloka ai se alu i Tutuila. Ua poloka ai tatou vaalele, ua le taa. Leai. Tatou fai mea mamā. Tatou fai mea ma le loto mamā. Ona fiafia lea o le Atua. Ae a e fai mea ika, e te le toe maua ou tofi. E te le toe maua manuia na i ai. A tatou fai mea mamā, fai mea ma le loto ma e tumu i le mamā, e paepae atu i lou mitiafu lea. Ioe. E faatusaina le paepae, a, pei o le paepae o le suasusu. Faapena ona faatumau e le Atua lou tomai. E faatumau e le Atua lou agavaa. E faatumau e le Atua lou valaauga. E faatumau e le Atua manuia i ou lima. Ae ke fai mea kaulamalama loa i le isi ou uso a tagata, ona faapena loa laia ona le fiafia mai le Atua. O tala lena. Ou te le faataumatatao i le vaega mulimuli.